penjaga gawang PSM Makassar, Harlan Suwardi, ikut main tarkam di turnamen sepak bola Saputra Cup 12. Turnamen ini berlangsung di lapangan sepak bola Desa Salutubu, Kecamatan Walendrang Utara, Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan. Kiper kelahiran 26 Januari 1999 itu memperkuat tim asal Makassar, Pana SC, pada laga final melawan tuan rumah Saputra Salutubu FC. Harlan Suwardi yang baru pertama kali tampil berhasil membawa tim yang dibelanya keluar sebagai juara. Usai Pana SC menumpangkan Saputra FC dengan skor 2-0. Selain Harlan Suwardi, pemain senior Asri Akbar dan beberapa pemain asal Makassar lainnya juga membela Pana SC. Saputra FC pada laga ini juga diperkuat sejumlah pemain asal Makassar. Mereka dikombinasikan dengan pemain lokal Salutubu FC. Di antaranya ada mantan pemain PSM Makassar dan Barito Putra Fatul Rahman serta Kante hingga Haidir. Khusus Harlan Suwardi, penampilannya mendapat pujian dari banyak penonton. Harlan Suwardi adalah pemain sepak bola yang berasal dari Sulawesi Selatan. Sebelum bergabung dengan PSM Makassar, Harlan Suwardi memperkuat klub Liga 2 Persija Kutai Barat dan Persisi Solo. Harlan Suwardi mengawali karirnya bersama tim Borneo FC U19. Ia bermain untuk Borneo FC U19 pada tahun 2017 di ajang Liga 1 U19. Hingga musim 2021, Harlan Suwardi masih menjadi bagian dari Persija Jepara. Namun karirnya di Persija Jepara tidak lama. Ia kemudian dipinang Persis Solo dan musim ini memperkuat PSM Makassar.